Son günlerde sosyal medyadan yayılan dükkanlar iş yapmadığı için kapanıyor iddiasına Kapalı Çarşı esnafından yanıt geldi. Bakın o iddialara ne diyorlar. Keyifler yerinde, bu görüyorsunuz Kapalı Çarşımızı, herkes full, kalabalık, dolu, kepen kapatan yok. Bir tane karşıda bir yer var, o da taşınıyor. Ama işlerimiz daha iyi de diyemeyiz yani. Dükkanlar kepenk kapatıyor iddiasına Kapalı Çarşı esnafından sert tepki geldi. Kapalı dükkan yani 40-50 tane bulamazsınız. Herkes yerinde, dükkanlar ışıl ışıl. Son günlerde Kapalı Çarşı ile ilgili birçok iddia ortaya atılıyor. Kimi esnaf durumlar kötü derken kimi de işlerimiz çok iyi diyor. Peki bakalım gerçekten Kapalı Çarşı'da durumlar ne? Yaz sezonu işler yolunda gitti. Çok iyi miydi? Değildi ama yolunda gitti. 30 ila 40 adet civarında bir kapalı dükkan olması lazım. Bu da toplama vurduğunuzda 2500 tane iş yeri olan bir yerde yaklaşık %1.25'e denk gelir. Kiraların yüksekliğine rağmen Kapalı Çarşı'da kapalı dükkan sayısı çok az. Bu dükkan mesela döviz bazında kira istiyor. Hatta altın bazında kira istediği için fiyatlar yüksek oluyor. İnsanların gözünde şey oluyor. Hani büyüyor, korkuyorlar, tutmak istemiyorlar. Kapalı dükkan bulmak genelde zor oluyor. Sadece el değiştirmelerin sıklığı söz konusu olabilir.